teman-teman. Di sini banyak mainan. Widih, sepertinya ini mainan berlumpur teman-teman. Widih, mantul. Wow, lihat teman-teman, lumpurnya sangat tebal. Widih, ayo kita kumpulkan teman-teman. Lalu kita bersihkan. Wadidaw, yang ini apa teman-teman? Widih, besar sekali. Kita kumpulkan di keranjang. Wadidaw, ini sepertinya kendaraan. Widih, ini kendaraan apa teman-teman? Wadidaw, yang ini apa teman-teman? Wow, sangat keren teman-teman. Kita kumpulkan, nanti kita bersihkan teman-teman. Widih, mantul. Wow, sangat banyak sekali teman-teman. Widih, sangat keren-keren. Wow, ini sangat besar. Widih, mantul. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul. Mari kita cuci. Let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini airnya sudah siap. Widih, sangat jernih sekali teman-teman. Ayo kita cuci teman-teman. Wadidaw, kita cuci yang besar dulu. Widih, ini apa teman-teman? Wadidaw, lumpurnya sangat tebal teman-teman. Widih, ini mainan apa? Wadidaw, wadidaw, di sini ada sapi teman-teman. Widih, mantul. Kita kumpulkan di sini. Wow, sangat keren. Wadidaw, yang ini panjang. Ini apa teman-teman? Wow, kita bersihkan agar kita tahu ini mainan apa teman-teman. Widih, widih, di sini ada bus telolet teman-teman. Wow, sangat keren teman-teman. Sangat merah. Widih, yang ini apa teman-teman? Wadidaw, di sini ada tank baja teman-teman. Wih, sangat mantul. Hehehe. Kita cuci yang ini. Ini apa teman-teman? Wadidaw, di sini ada macan tutul teman-teman. Widih, kita kumpulkan lalu kita cuci lagi yang ini. Wadidaw, wadidaw, di sini ada mobil polisi teman-teman. Wow, sangat keren. Warnanya putih teman-teman. Wih, mantul. Yang ini apa teman-teman? Sepertinya kendaraan. Wadidaw, benar sekali teman-teman. Ini ada truk trailer teman-teman. Welcome to In The House Music. Stay with me, Didi Cantik Remix. Wadidaw, sangat keren teman-teman. Wow, mantul. Widih, yang ini apa teman-teman? Sepertinya bulat. Wow, sangat berlumpur dan sangat besar teman-teman. Widih, di sini ada tangki teman-teman. Wow, ini tangki minyak teman-teman. Widih, mantul. Kita cuci yang ini. Wadidaw, di sini ada kereta api si Thomas teman-teman. Widih, mantul. Kita kumpulkan, kita bersihkan yang ini.
Wow, di sini ada harimau, teman-teman. Wih, kita kumpulkan. Kita cuci yang ini. Wih, ini apa, teman-teman? Widih, di sini ada gajah, teman-teman. Wow, kita kumpulkan. Wow, yang ini apa, teman-teman? Wadidaw, di sini ada buaya, teman-teman. Widih, ini predator. Wow, mantul. Yang ini sepertinya kendaraan. Ini kendaraan apa, teman-teman? Widih, di sini ada pemadam kebakaran, teman-teman. Wih, warnanya merah. Wadidaw, mantul. Wih, yang ini apa, teman-teman? Sepertinya topeng. Ini topeng apa, teman-teman? Kita bersihkan dulu ya, teman-teman, agar kita tahu ini mainan apa. Widih, di sini ada topeng. Ini topeng Hulk, teman-teman. Wadidaw, mantul. Widih, yang ini apa, teman-teman? Wow, di sini ada badak, teman-teman. Wih, sangat keren, teman-teman. Kita cuci yang ini. Wadidaw, wadidaw, di sini ada beruang, teman-teman. Wih, yang ini apa, teman-teman? Sepertinya kecil. Ini sepertinya kendaraan, teman-teman. Wow, benar sekali, teman-teman. Di sini ada truk tangki. Berwarna biru, teman-teman. Widih, yang ini berduri. Ini apa, teman-teman? Wow, di sini ada dinosaurus. Ini dinosaurus seperti buaya, teman-teman. Wadidaw. Oke, teman-teman, di sini mainannya sudah bersih semua. Wow, sangat banyak dan sangat berwarna-warni, teman-teman. Widih, mantul.